Nyob zoo lawm, Cheb Ntxeev lawm. Yawg Cheb coob kawg kiag lawm, nres qhov no lawm. Ntxeev deb kawg lub no. Lub no Ntxeev thaiv kev ces lub puag tim no ces khiav puag tom hav khaub no. Nais Cheb dhia ces lub Cheb khiav mus nres puag tim tiaj puag tid lawm. Yawg Cheb los nres no na, nres pem thiaum tos xwb na. Lub no thauj khoom pais muag tab laj lub no na. Lub no la tus nais dhia khiav la. Tus nais dhia khiav, lub Cheb khiav puag pem los nres rau tim no na. ບາດເຈັບ ແຕ່ລົດລົ້ມເອງ. ແຕ່ວ່າຄັນນີ້ເສຍຫຼັກມານີ້ບໍ່? ຄັນນີ້ມາແລ້ວເຂົາບໍ່ເອົາໄມ້ໄປກາງຢູ່ພຸ້ນ ເທິງພຸ້ນ ແລ້ວເຂົາເຈົ້າມາແລ້ວແບບຢູ່ບໍ່ດີ ແລ້ວກໍສະໄຫຼມາພີ້ເລີຍ. ຮະ? Tsis coob kawg, qhov no puag pem lawm. Qhov no puag nrad lawm, Cheb daig tas li lawm. Lub tim no ces tus nais yeej dhia puag pem khiav lawm, nws ntog nws los nres no xwb.